A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam bimuradi. Fatawwat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minal khasirin. Fab'athallahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari saw'ata akhihi. Qala ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadzal ghurabi fa uwariya saw'ata akhi fa asbaha minan nadimin. Setelah nyata korban si Qabil teh diterima. Jadi kembali ceritana Adam diperintahkan untuk mengawinkan silang. Qabil lahir bersama Iklimia, Habil lahir bersama Labudia. Iklimia teh gelis, ari Labudia mah kurang. Terima si Qabil, wong lahirna jeung saya, kawinna jeung saya, aja pada gelis. Akhirnya kata Allah, enggak satu, Adam, perintahkan kedua anakmu untuk melaksanakan kurban. Kurbanlah Qabil dengan Habil. Qabil diceritakan sebagai petani, bercocok tanam. Habil itu peternak. Dipilih dari hasil manehna, pagawean manehna. Habil memilih kambing anu besar. Qabil karena memang tidak ikhlas, akhirnya nyana mengorbankan sesuatu yang tidak layak. Karena terpaksa teh dipilih lagi gandumnya yang jelek. Beda jeung Habil, emben lagi nu gede. Ternyata yang diterima kurbannya Habil. Karena kurban Habil diterima, yang otomatis itu berarti pertanda bahwa Habil akan dinikahkan dengan Iklimia teh. Qabil terima, malah mengancam untuk membunuh Habil. Habil menanggapi hal itu dengan santai. Dinasehatan punya nasi Qabil teh. Saya tidak akan membalas adapun ketikapun engkau ingin membunuh saya. Diberi nasihat ku si Habil teh, awas kudu sieun ka Allah. Nanti kamu membawa dosa membunuh saya plus dosa-dosa yang sudah kamu lakukan sebelum kamu membunuh saya. Kudu sieun beusi asup neraka. Tetapi karena si Qabil sudah termakan hawa nafsuna, fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minal khasirin. Fatawwa'at ay zayyanat, menghiasi nafsu si Qabil, menghiasi si Qabil dengan hiasan-hiasan seolah-olah membunuh dulurna teh adalah hal yang bagus. Dihias hawa nafsu teh karena sudah diselimuti oleh nafsu. Taat itu seperti taat itu kan konotasinya bagus, baik. Perhiasan itu kan bagus. Nah ya, jadi nafsu si Qabil itu menghiasi seolah-olah pekerjaan membunuh saudaranya itu adalah sesuatu yang bagus. Jadi hias. Artinya bukan Qabil tidak tahu bahwa pembunuhan eta jorek, tapi nafsuna anu leuwih bermain sehingga menghiasi diri si Qabil bahwa wajib ieu mah geus kudu dengan harapan-harapan semu engke diharupna lamun dibunuh ku sia ke bakal kieu gitu tah. Minimalnya sia puas gitu. Menurut hawa nafsu tah dibagus-bagus ku nafsu teh. Akhirnya faqatalahu dibunuh. Si Habil dibunuh oleh si Qabil. Fa asbaha minal khasirin. Kejadian tersebut ketika Adam dan Hawa berangkat haji. Anakna puas ya deui mah. Silih paehan. Maehan gitu, lain silih. Tapi mah lain gelut lain. Lain gelut, ya mah. Hari gelut mah nu hiji ge boga niat maehan. Ini mah tidak. Kalau Habil tidak berniat membunuh Qabil, maka disebut diharap tadi disebutkan lain basata iya daya ilayya ya da kalit ma ana bi basitin ta ma ana bi basiti ya dia ilai kali aktulak. Jadi mah lain pasea lain. Lamun pasea mah padahal hadis Nabi ketika seorang mukmin bertengkar pasea gelut jeung mukmin nu sejen eta dua-duana kana neraka, nu paeh kana neraka, nu hirup kana neraka. Pan nu paeh kana neraka sebab cak-cakan mun nyana hirup nyana geus maehan. Maka dua-duanya itu mah maka disebutkan peribahasanya kalah jadi abu, menang jadi arang, sama-sama dibelem. Tadi ieu mah lain, ieu mah dizolim, karena Habil tidak membalas. Ini lain pertengkaran, lain pembunuhan, zolim. Lain separing lain. Zolim, dibunuhlah si Habil oleh Qabil.
Fa'asbaha minal khasirin. Lalu ternyata, nafsu ya. Ternyata setelah pembunuhan itu terjadi, Qabil sadar dia tidak akan mendapatkan apa-apa dari pembunuhan tersebut. Malah mah dipikahewa ku Allah, dipikahewa ku bapa jeung indungna, ku dulur-dulurna. Nalangsanya na. Walam yadri ma yasna'u. Terus nya teu nyaho nya kudu kumaha ieu bangkena. Sebab Habil itu pertama kali orang meninggal dunia dibunuh secara zalim adalah Habil. Bingung. Qabil bingung kumaha teu ieu bangke. Hanya digotong punya na, fahamalahu ala zohri, digotong, kudu kumahakeun ya, tadi siksa ta, jadinya kadang disiksa ta ku Allah ta. Di balik kebingungan dia harus diapain ini, digotong eta punya na, mayat si Qabil, si Habil teh. Di tafsir lain menyebutkan 1 tahun. Nya berat, haju bau, bangke ya tuh, busuk. Cuman dia tidak mau membiarkan. Di balik kebingungan, kudu kumahakeun dia digotong be 1 tahun, balen kebelen sakedeung 1 tahun. Satu bangke lagi geus bau ya. Maka disebut sau'ata. Akhirnya faba'atsallahu ghuraban. Allah mengutus 2 ekor gagak, 1 paeh, 1 hirup. Akhirnya menyebutkan 1 ekor gagak. Jadi aya hiji gagakna eta ngagali lain dek nguburkeun lain, cek tafsir sejen mah. Karena gagak itu biasanya mencari makanan lewat menggali. Atau gagak itu biasanya lamun boga kadaharan teu didahar kabeh, sapalina ditimbun. Untuk kapan? Untuk nanti. Maka ieu keur neangan timbunan hasil baheula teh. Cuman kebanyakan mengatakan ini adalah pertengkaran 2 gagak. Jadi ngubur ngagali teh nguburkeun. Termasuk na tafsir ieu. Ieu lain dengan kadaharan lain ngagali teh nguburkeun. Meskipun ada tafsir lain mengatakan untuk mencari makanan ngagali teh si gagak teh. Diutus ku Allah gagak ngagali taneuh dengan paruh dan 2 kakinya. Terus nyana aya gagak hiji nu paeh. Ditarik kumaehna kana liang telin, ditendang dina liang terus diulum. Katempo aku si Habil, ku si Qabil. Tah. Oh liuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi. Itu sengaja Allah utus 2 ekor makhluk lain berupa gagak anu nguburkeun gagak anu geus paeh. Akhirnya cek Qabil tah, oh kieu kuduna, kunaon teu kapikiran ti baheula. Ini tanda ya, bahwa seseorang, orang yang beriman itu dituntut juga untuk belajar dari makhluk yang lain atau pengalaman orang lain. Sakasa gede Qabil dipagahan ieu ku sakadang gagak. Itu namanya hikmah. Jadi jelema ge, terutama orang mukmin itu harus pandai mencari hikmah, belajar dari orang lain atau dari makhluk lain. Nah kalau baca ulama ayat 10 terseberata anu nyon ngareta hal yang perlu ditiru dari anjing gitu lain. Malah anjing teh binatang najis, tapi kudu ditiru di antara naon setia anjing mah. Setia nya mah kepada tuannya. Di antarana. Kayu ya, jadi jelema teh oleh Allah terutama orang mukmin dituntut bisa mengambil hikmah, belajar kepada makhluk lain atau pengalaman orang lain. Tadi utus akhirnya Qabil gitu sadar, oh harusnya seperti ini. Ya wailata a'ajaztu an akuna misla hadzal ghurab fa uwariya sau'ata akhi. Cilaka cek urang mah, waduh sia-sia teuing. Kenapa kok saya nggak bisa menjadi seperti gagak ini? Kunaon teu kapikiran ti baheula aing ngagotong 1 tahun. Oh kieu keun kudu mah yeuh. Akhirna fa asbari minan nadimin, nalangsanya nyesal. Tapi menyesalnya kata ulama, bukan menyesal karena membunuh saudaranya, bukan. Tapi menyesal karena eta mayat digotong-gotong 1 tahun kunyana teu nyaho kudu kumaha ieu memperlakukeun anak. Jadi yang nyesal berbuat dosa lain. Tapi nyesal jadi bawa baik wae kulon teu kitu tah, kita pikiran jangan gitu cik ulama. Akhirnya oleh si Qabil dikeduk terus dikubur. Itulah terjadi perzoliman pertama terkait pembunuhan kepada Bani Adam, anak turunan Adam. Sehingga kayak diharap min ajli dzalika katabna ala Bani Israil. Maka diberlakukan hukum kisos. Pertama ada kisos itu di Taurat kepada Bani Israil. Latar belakangna eta. Jadi nyawa seseorang itu sifatnya sosial. Lain kia ya nyawa aing atau kumacek aing itu bisa gitu. Karena orang yang membunuh, yang tidak memelihara satu nyawa sama dengan membunuh semua orang. Coba itu si Qabil nya.
Si Qabil nggak punya logikanya seperti ini. Si Qabil membunuh si Habil. Coba pun tadi bunuh. Lamun tadi bunuh syariat. Nah, kan Habil bakal boga anak, boga incu, boga buyut, terus kehandap. Berarti dengan si Qabil membunuh si Habil, sudah berapa generasi yang dia bunuh dengan cara membunuh si Habil. Maka Nabi dulu di Taif ya, ketika dakwah di Taif lalu tidak diterima oleh orang Taif, malah dianiaya, sehingga malaikat menawarkan untuk mengangkat gunung dibalangkan ke penduduk Taif. Cek Nabi, ulah, karena naon eta diantaranya jangka panjang. Ini orang-orang yang tidak beriman ini, di dalam tulang rusuknya banyak sekali anak Bani Adam. Nyana kan bakal boga anak, anaknya boga incu. Terus, nah saya harapkan itu yang di tulang rusuk mereka itu, yang masih di dalam rahim bentuk sel telur teh ya, tak diharapkan beriman. Dan itu tidak akan terjadi kecuali merawat indungna jeung bapana ulah paeh. Karena tidak sedikit dari rahim seorang kafir muncul seorang mukmin. Abu Jahal kurang kumaha jahatna. Tapi boga anak ngaranna Ikrimah bin Abu Jahal. Membela Islam luar biasa. Kan teu bisa ngaremehkeun nyawa, meskipun nyawa-nyawa aing cek urang teh teu bisa. Itu pembunuhan pertama terjadi, dan terjadi itu antara saudara, lain batur lain dulur. Min ajli dalika wallahu a'lam bishawab.